Khapangni tahuk tei bukhuk tei ani mare kiching song jotono lamsogo kothoma bijap channel naidi khapangni tahuk tei bukhuk song Bangladesh rok CA ni bagui mungsa movement khlaya phiaba klai second manui thangka sung borokno bojaka nokha ba CA masimarenai hini movement ok khlai lama rogo nokhormani phiaba amo hikeno klai seke manui thangka system si borok bai kwrwngjak hingke ba tam maya tongnai ba phiaba chin Tiprasa rok chirik laikha lama kaso laikha guli chalaikha tabuk jora sung tamo nukha ba tabuk hingke Tiprasa ekor thundui Bandi Jak Kha phiaba abo sudono tabuk phano rwjak yakho Bandi Jak gui tongo yak bukta tabuk bo haino hai belai dukhuni kok gamo se khabani takte buksong amuti kok rok no sakang keno baksa tam bongjak saimiya belai dukhuna amune kok gamo se khabani takte buksong chini borok rok asake rasinti no thuyo daunya kha mane mungsasek kubui kok sairi kang kaino bongni against kok sama hai ma tongjago ingkeno comment phaisinai musuk sei nang CPM ni cadre se CPM no support ke kok sao omo hayok sao khabon takte buksong coaction khaini ni joto ni right tongo coaction pano khaime haide je kono jaga pano coaction khaya nango coaction khaya mane no je salogui tongnai je kosugo tongnai borok bo bini bokha phamene bo khai tongnai no bin mani bo khainai khaponi takte buksong rajnitio phano rajnitiyao phano je kono borok sayano khangke sayano masanai buskangni borok nin sai kotor hangka nang bono kiri oi lasi oi je kono bo samani kokno yes ni simi tongkhangke nglak sayano khangke nang srai ke saina nango o jaga omo haikeng ko omo saya nei amte ngangke chini kok ni value ngai amte ka sinono bo serious na hanai ne ang khakli te kaisa kok salkisa sakang bisuji development ni tuyang kaisa video sanamani o jaga wang saka chin parani borok mane bono hadar kaisa ka rangri rohorei tabu khe bo o log attend khlailia police khai kok salia kon mungsa kaham hne salia hne ang video sanamani piaba baksa bisuji development sapotara sakan anu rol jaka sakan jajang jaka anga jaga kono bini again so ang kok saya piaba chin parao je amo hai khlaijang nai rokni kokno ang samani se tabu khono borok mane police khai bo bai kaham hoye thachepan kok khajia ko piaba bongni rang hadar kaisa ke sajak 10-12 jona borokni ang proof phunogui mano angka anga jaga kon biswajit development ang against kok khayako baksa sakin anu kudikha biswajit development against kok ta sade nangle tamori makha bom hai rok so piaba ani parani borok ni kokno ang samani se amsuk bai se anu manja gei paikhanga ge bothar sinai ko tokar panai po amo hai rok ni comment rok khlaijak ang amona sak highlight khaini thangya narok a video ni comment su thangena kangkanya amo hai rok comment khaimani rok nugana ang kun tatal seya baksa tin Tiprasa kising Tiprasa ta monso go amo hai korok sa saimiya khamni tokte buksong naidi agiwo ek somoyo roman script nangnai hinei sawi chirigui tongnai borok tabuk MLA montri ngi thangpai Tiprasa kising Tiprasa no se happy birthday ni Bangladesh wish kheli gomo rok no sakang ke oni ji saya khamni tokte buksong tam sanai te kaisa kok jara nangle tamori makha kebono rang ekte kadai ri makha amo hai rok ni sani borok nang sanan mosong ko naidi ang ri bo maya ang bonung hain borok no nangai jono sadharan borok no ang kemno rinani himbo bada khayako kemno gari khungjari na himbang bada khayako kemno amo hai tuiri phani himbo ang sayako ang bonung hai borok no jara rinai hinei sanai borok jara chin borok rok no imang phurungnai borok omo rok no se ang sawo tauni bagi kok bai simi sai omo hai samonge khlai unogi maya omo hai saman se khaboni takte buksong video kaisa viral ngai tongmani abongkha kaisa bukung bara buri bai bukung kolok sala ye do city hamne hi to ringi hinei gano rosabuya koi viral ngai tongmani kanya kai tham borok kini video singno viral ngai tongmani clip nukjagui tongo phiaba amo chini Tiprasa da Tiprasa ya baksa borok nga kai chin Tiprasa no hone viral khlai tongbai kya phiaba ang sanani mujung mane nga ke amo se chini o bukung bara Tiprasa rok simi omo hai bukung kolok borok rok bai gedalei omo hai bongni sikarung ya te kumun jaga ni state ni borok rok bo omo hai sikarung o bongni yago khamani takte buksong chin Tiprao simi bukung bara krei bukung bara Arunachal tongo West Bengal tongo Sikkim Nagaland Manipur Mizoram joto jaga no tongle chini omo hai bukung bara chin Tiprasa nai khanga ke Tiprasa no baksa chimni juda omo hai tong bolena ngangke obama video no Assam rongni Arunachal rongni Manipur rongni omo hai video phaisok payo phiaba chini Tiprasa rok baksa omo no tui video sanambui ribayo chin Tiprasa omo hai ngai tongo hnai phiaba joto kongno no asa bilep khaini ko gya omo kumun jaga no video phanangai mano।